Şimdi efendim Süleymaniye'deyiz. Şehzade'den başladık turumuza. Süleymaniye'ye doğru gidiyoruz. Bir süredir bir karar aldık. Yaptığımız kültür turlarında en azından böyle 10'ar 15'er dakika gezdiğimiz tarihi yerlerden böyle bir bukle çiçek buketini size sunmayı arzu ettik. Dün Fatih Çarşamba turumda Konstantin'in mezarı Fatih Camisi'nin altında mı diye gruba her zaman anlattığım bir konunun videosunu yaptım. O 25 dakikalık bir videoydu. O canlı yayın olarak YouTube kanalımıza yüklendi. Sizinle sabahtan beri onlarca videoluk şey konuştuk aslında. Daha da neler konuşacağız. Şu an biz neredeyiz? Şu an Vezneciler'deyiz. Vezneciler metrosu tam arkamızda. İstanbul Üniversitesi hemen yanımızda. Kalenderihane Kilise Camii diğer yanımızda. Süleymaniye Külliyesi arkamızda. Ama Süleymaniye'ye giderken de ilginç bir yapının altından geçeceğiz. Bozdoğan Kemeri. Bozdoğan Kemeri'nin son ayağının içinde bir çeşme var. Önünden normal bir insan 1000 defa geçse dönüp bakmaz, baksa da üzerindeki detayı görmez. İşte bizim arzumuz görülmeyeni size göstermek. Neyi göreceğiz? Çeşmenin aynasındaki kitabeyi ve kitabenin üzerindeki insan suretini. Osmanlılar resim mi çiziyorlardı? İnsan yüzü mü yapıyorlardı? Bu insan yüzlerinin bazılarına Ali sureti, yani Hazreti Ali'nin yüzünün resmi mi diyorlardı? Evet. Hepsini görmek için bu kemerin altından geçeceğiz. Bu son kemer değil. Sondan bir önceki kemer. Sonra yukarı kıvrılıp son kemerin içinden geçeceğiz ve Ayşe Kadın Çeşmesi bütün gizemiyle karşımıza çıkacak. Hadi buyurun. Bozdoğan Kemeri nedir? Daha doğrusu su kemerleri nedir? Az önce biraz konuştuk. Yani zor koşullarda, arazilerde suyu düzgün bir hat üzerinden, bir kanal üzerinden bir yerden bir yere ulaştırmaya yarar. Bu kemerin de üzerinden boydan boya bir kanal geçiyor. Belgrad ormanlarının suyunu İstanbul Üniversitesi'nin, bakın altından geçiyorum şu an. İstanbul Üniversitesi'nin bahçesinde Roma İmparatorluğu döneminde var olan bir havuza bunu akıtıyor. Bakın Süleymaniye Külliyesi tam karşımızda, külliye. Şimdi normalde oraya gidecektik ama size bu özel şeyi göstermek istediğim için sizi tekrar böyle alıyorum ve bu kez Bozdoğan Kemeri'nin bugün ayakta kalmış son ayağı. Araba geliyor bu arada, şöyle kenarda duralım. Bakın hala yıl 2023, 2000 yaşındaki Valens kemerinin altından arabalar geçiyor. Suriçi İstanbul'u araba trafiğine ne zaman kapatacağız çok merak ediyorum. Geçtim, araba trafiğine kapatmak düne kadar 2000 yıllık tarihi yapıların içine dükkan olarak kullanıp, bakın bu kalaycıydı bu. İçinde haldır haldır ateş yanıyordu. Dumanları mumanları tarihi eseri mahvetmişti. Daha yeni mühürlendi. Ve sıra geldi buraya. Bakın kapıda ne yazıyor? İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi diyor. Yani İstanbul Üniversitesi'nin yanına kadar getirdim sizi. Bozdoğan Kemeri'nin ikinci, yani son ayağından tekrar bu tarafa geçmiş olduk. İşte bu kemer bu şekilde suyu getiriyordu. Şu an üniversitenin bulunduğu yerde büyük bir açık sarnıç vardı. Dün benimle Fatih Çarşamba turu yapanlar İstanbul'un bugün en büyük 3 havuzunu, açık sarnıcını gördüler. Biri Karagümrük Stadyumu'nun olduğu açık sarnıç. Diğeri Koca Mustafa Paşa Samatya sarnıcı. Açık havuz, dev, çukur yani. İçinde su yok ama. Öbürü de neydi? Yavuz Sultan Selim Camisi'nin yanındaki Aspar'dı. Bu üçü. İşte bir tane de burada varmış. Ama günümüze o ulaşamamış. Fakat geldik asıl konuya. Ya bulunduğumuz yer öyle muhteşem ki. Bakın şu gördüğünüz Bozdoğan Kemeri son ayağı. Bu tarafa geçiyorum. Roma döneminden kalma kalıntılar ve bu bina neydi? Fatih İstanbul'u fethettiğinde Osmanlı'nın ilk sarayı buraya yapıldı. Sarayı Atik. Daha sonra padişah eşlerinin, annelerinin sarayı oldu. Mesela şu gördüğümüz yer. Aman demirlere dikkat edelim. Bakın şu saçın olduğu yer. Burada 5 yıl öncesine kadar Bayrami Mellamilerinin tekkesi vardı. Bayramilik, Kadiriliğin Bayrami kolu, Ankara kolu, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin kolu. Bayramiliğin Melami kolu vardı. Onların tekkesiydi. Muhteşem bir cumbalı tekkeydi. İçinde baliciler yatıyordu. Yetkililere 50.000 defa yalvardık.
Lütfen bunu koruyun, koruyun, koruyun. Sonra Baliciler bir gece ateşi başına uyudular, sızdılar. Güzelim tekke cayır cayır yandı. Tekkenin meşhur şeyhi var. Helvai Hazretleri. Onun mezarı orada kaldı. Sandukası her şey yandı gitti. Yani şimdi hakikaten çok üzücü bir hadise. Hakikaten insan çok üzülüyor. Ve bakın böyle bir tarihin içerisinde sıra geldi şu muhteşemliği görmeye. Bu canlı yayını özellikle bu çeşmeyi ve bu çeşmenin alnındaki hattı anlatmak için yaptım. Son yıllarda bizim ülkemizde bir takım ateist gruplar peyda oldu. Şimdi adam ateist ve inanmıyorum diyor. İnanma kardeşim, bize de bulaşma. Fakat derdi inanmamak değil, senin de inanmamanı sağlamak. Durmadan ne yapıyor? Durmadan camilere giren çıkan insanlara çamur atıyor. İşte o camide bir tane şeytanın kafası varmış. Orada bilmem kimin gözü varmış. Orada bilmem neyin bir şeysi boynuzu gözüküyormuş. Yani bizim hat sanatının o muhteşem kurgusunu, stilize edilmiş sanatını kendince bir şeylere benzetiyor. Osmanlı'da 17. yüzyıla beraber sanatta barok başladı. Barok nedir? S'ler vardır, C'ler vardır. Bunun videosunu da yaptım ben YouTube'da. Yani bir takım semboller, şekiller insan ya da hayvana benzetme kaygısı güdülmeden yan yana getirilir. Şimdi Allah her şeyi simetrik yaratmış. İnsan yüzünü de öyle. Şimdi insanın yüzü şuradan ortadan ikiye böldüğünüz zaman şurayla şurası birbirinin aynısı. Burada bir göz var burada. Burada bir kaş var burada. Burunun bir kemeri burada, öbürü burada. Dudaklar, çene hepsi aynı. Sen barok bir süsleme yaptığın zaman o baroktaki simetrik birbirini müsenna karşılayan şekiller sizin gözünüzde yalancı insan ya da hayvan şekillerine dönüşebiliyor. Yapanın böyle bir derdi yok. Bu net. Peki Osmanlı'da resim yok muydu? Resim yasak mıydı? Tabii ki değildi. Mükemmel minyatürler yaparlardı. Hatta hat sanatıyla resim çizerlerdi. Şimdi bunun bariz sokak ortasındaki bir örneğini göstereceğim. Hepiniz şok olacaksınız. Osmanlı toplumunda minyatür dışında bir takım sanatlar vardı. Mesela Kur'an-ı Kerim Mekke'de nazil oldu. Mısır'da okundu. İstanbul'da yazıldı. Kur'an yeryüzüne Mekke'den Hiranur Dağı ile beraber indi. Orada indi. Kur'an'ı yeryüzünde en güzel okuyanlar Mısırlı Kur'an kârileri. Mişeviler, Mustafa İsmail'ler, Abdüssametler. Kur'an'ı yeryüzünde en güzel kim yazdı? Biz yazdık. Bizim atalarımız. Kadın ve erkek hattatlarımız yazdı. Bunu yazarken de celi sülüs, talik, celi talik, siyakat, rika, divani, küfi, çiçekli küfisi ayrı, satranç küfisi ayrı. Neler neler yazdılar. Bunu yaparken de bir de resimli bir yazı stili ortaya koydular. Bursa Ulu Cami'ye gitmişsinizdir. Bursa Ulu Cami'nin duvarlarında cami resimleri çizerek, medrese resimleri çizerek yazılar yazmışlar. Çiçek bahçeleri yapmışlar. Yani bir çiçek tarhı yapmış, çiçeklerin kenarlarına sin harfi koyarak tamamen sonu düşünün. Bir Kur'an-ı Kerim'de sure düşünün. Surenin bütün ayetlerinin sonu S harfiyle bitsin. Nas suresi. Yani tutmuş Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Ortaya çiçeğin tomurcuğunu yapmış. Kenara sin harfi yapmış. Sin. Şöyle kıvrımın içine de ayeti yatırmış. Kul euzu bi rabbin nas okuyorsunuz. S'si nerede? S yaprağın kendisi. Melikin nas yazmış. S'si ayetin kendisi. Yani tutmuş ayeti bir çiçek olarak çizmiş. Bursa Ulu Cami'nin duvarına duruyor. Peki burada ne yapılmış? Burada Kur'an-ı Kerim'de su ayeti diye geçen bir ayet var. Ve minel ma'i küllü şeyin hay. Bakın okuyalım. Burada yazıyor. Ve minel ma'i küllü şeyin hay. Ne demek bu? Biz her şeyi sudan yarattık demek. Allah-u Teala Enbiya suresinin 30. ayeti. Biz her şeyi sudan yarattık. Hakikaten öyledir. Allah-u Teala kainatı yaratmaya sudan başlamıştır. Her şeyin başlangıcı sudur. Bitti mi? Tabii ki hayır. Aynı ayeti müsenna. Bu sanatta, hat sanatında buna biz simetri demiyoruz. Müsenna diyoruz. Uğur Derman hocam Marmara Üniversitesi'nde hat hocamdı. Dersimize giriyordu Osmanlı Görsel Sanatlar dersinde. Bize hatta anlatırken evladım derdi. Bunun Türkçesi varken, bizcesi varken gavurcasını kullanmayın derdi. Müsenna değil, simetrik demeyin derdi. Bakın aynı ayet bu kez tersten bir daha yazılmış. Ve minel ma'i
küllü şeyin, bakın şin harfini görüyorsunuz. Hay. Hay derken y'nin uç kısmı bakın burada ve burada geliyor. İki ayet ortada birleşiyor ve müsenna bir insan yüzü ortaya çıkıyor. Görebildiniz mi insan yüzünü? Evet. İnsan yüzünü. Bakın şunlar gözleri. Çekik çekik. Bu burun. Burun. O lamın l'leri bir araya gelmiş burun. Y'nin uçları iç içe geçmiş, bıyık olmuş. Ve altta da tarih düşürmüş. Bakın 1150 olacak. Son harf kaybolmuş tamamen. Burada 1150 artık 53 mü 55 mi bilmiyoruz. Yani günümüzden 250 sene evvel yapılmış bir çeşme bu. Bu da dudak kısmı. Burada resmen bir insan yüzü görmektesiniz. Genelde hat sanatıyla yazılmış, yapılmış insan yüzü çizimlerine Ali sureti denir. Neden? Çünkü Hazreti Ali'nin adını yazın. Hadi Hazreti Ali'nin adını yazalım. Ali isminde 3 tane harf var zaten. Arapça yazacağız, Türkçe değil. Ayın var değil mi? Bir tane ayın. Siz de oradan takip edin ekrandan. Ayını çizdik. İkinci harf ne? Lam. L harfi. L'yi çıkardım. İndirdim. Üçüncüsü İ. İ'yi çizerken Y harfi yaparız. O Y onu İ çektirir. Ayın, lam, Y. Ali oldu. Aynı Hazreti Ali isminden bir tane daha yazıyorsunuz. Ama bu kez ne yapıyorsunuz? Bu kez burada olduğu gibi yan yana getirmiyorsunuz. Yani ben ne yaptım? Önce ayını yaptım. Sonra lamı yaptım. Sonra da y'yi yaptım. Bakın şunu tamamını atın. Şuraya sadece bir tane ayın koyun. Ayın koyun. Ali oldu. İkinci Ali'yi de onun üstüne çizeceksiniz. Buradan başlatıyorsunuz tersten. Ayını yaptım. Lamı getirdim. Ve y'yi yaptım. Ne oldu? Bu iki ayın iki tane göz oldu. Lamlar burun oldu. Y'ler de bıyık oldu. Yani Hazreti Ali'nin ismini müsenna sırt sırta koyduğunuz zaman aslında bir insan yüzü çizmiş oluyorsunuz. Hat sanatına buna da Ali sureti deniyor. Yani Hazreti Ali'nin birebir yüzü değil ama onun adını yan yana koyduğunuz zaman bıyıklı, kara kaşlı, kara gözlü, yakışıklı bir Hazreti Ali sureti ortaya çıkıyor diye buna teberrüken böyle bir isim hat sanatında verilmiş oluyor. Ayşe kadın ki günümüzden 3 asır önce yaşamış. Burada bir paşamızın eşi, paşanın evi tam bu çeşmenin arkasındaymış. Burası evin bahçe duvarıymış. Kadıncağız evinin bahçe duvarının dışına bir çeşme yaptırmış. Burası sirkülasyonu çok yoğun bir cadde. Her gelen geçen buradan suyunu içsin. Ben de öldüğümde amel defterim kapanmasın demiş. Ve muhteşem bir suretle Enbiya suresi 30. ayet ve minel ma'i küllü şeyin hay ayeti müsenna olarak müthiş bir sanat olarak buraya gelmiş. Ey Osmanlı'ya barbar diyenler, bağnaz yobaz diyenler. Onlar muhtemelen aynaya bakarak bunu söylüyorlar. Osmanlı güçlü olduğu günlerde evet savaşlarda büyük başarılar kazanıyordu ama aynı zamanda son derece medeniydi. Sanatta zirveydi. Kılı kırk yarar ve sanatı daha nasıl zirvelere taşırım diye düşünür ve bir barok çeşmenin alnına Kur'an'dan bir ayeti resim çizer gibi yapmasını bilirdi. Süleymaniye'den müsenna Ali sureti Ayşe kadın çeşmesinin yanından selamlar.